Shvngbe svng pà mvrá deni taq nø pvlacè nònggùn lushì lúnlv́m dvpvt mòngkà ciqrì svng dvshvnglv́m íe. Bungv́m lèga 23 tut 10 ciq kèní 13 ciq hø. Nà nø nà rvmá taq vchuq nøng mvzí dvyø̀ wun nø dvkǿmv̄m ràe. Shvngøt nǿng taq nø rvmá wehv́ng wá nv̄l ràe. Wekvt nø nà dvzì vdùng taq dvshàrìí gø v̄mlv̄m lún lúngò nø angmaqí vchéò rì nø zø̀mwàng vcv́ngrì dvpvt v́mpà laq íāò. Nà bìnkùrwàng nvng zunglúngcá gø wedø tiqdvchá wá ràe. Nà nø vkyuq ni høq bv̀nlì èwā nø shvngøt ni wani taq nø nv̄lshì ràe. Wekvt nà nòngwà nvng lòzè dv̀ngchèí gø nv̄lshì lún lúngòe. Nà vshuqmè angcè gø nà chø̀m taq vl we zaqlè gø shvbālv́m dvpvt íe. Ngàí namaq svng dvkv́m bǿshà we kà í dv́ngte svng namaqí cv̄n lúnlv́m mècíngnøngni dvgá mvshá ìnvtrì angbø̀ng namaqí tǿ mvdá. Namaq nònggøp kèní dvgá mvshá ìnvt bø̀ng ètǿnøng we kà gø vsvngí laq mvtáò. Deni jø̀mciqrì tá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq shvmv̄nnøng.